Ya sabi pede lutude, ya sabi pede bakade. Quintaki angabagi. No. Pede lutude, pede bakade. A Quintaki dei kataki direct here. Pede lutude, pede bakade. Dat water is toch essentieel? Pede bakade. Pede lutude, pede bakade. Bagi di dea so baka anga Baka Quintaki. mane kolio baka. Ekonemu poko. Baka mane kolio baka. It's nonsense. Feda. Sound check. Tide na Feda. 26 februari. We balalas mo mooi studio di tapu na de yazo. Ujanya kinta kaya bagili natuurlijk. Tapu Feda bakadina yazo. We zijn eruit tapu na 99.7. Ode ook toe en ja herhaling tapa 8.5. En natuurlijk tapu Abuku. Vai gwangayu. Ode afu presenteer u een nieuwe aflevering. Pewelu kuding actualiteiten. Saigo, Saikong. Aini. Wie kon de? Ik heb bericht tweet op 87888547. Ja, en dan sowieso lukude berichten de. Wie op wang toli di iwani Ecuador. Dan ik heb bel ook toe in tapo 485871. Yes, fijn kwang hij zevi. Opala sane wakamoy, ja, la sane lolo. Ah, se for me, I go. Once de wan be otaki, isabi. We meke moiti. En zolang hij meke moiti dan. Maar leuk. Sama bitide. Natuurlijk tamana herdenkingsdag eigenlijk ikataki voor Abaisa. De Kiamang aini ik dacht zo jaren 70. En een protest voor een vakbeweging. Denk je toen ABD naar bond voor GMD. Ja. Als ik het goed heb. En de man leggen krans is dat dan de man voor CLO collectief. Ik begrijp ook dat ik tide hogi. Na tase bio gi ook toe aandacht naar Adefu Abaisa. Isabi. Dus sowieso taki daarover. Kinta kan abagili hallo. Ide live, ja. Ngazuma. Nee, maar ide live dat is allemaal je toch? No, maar ja, zo nou een programma die imo belkong taki suko boli man. Me sabi kan de man kwanga wan programma maar me habi fum doanya programma ya. Me habi. Ana taki me wani epi man maar me rin ka programma de gya pistoli de me begrijp man. Kan de mo po wan programma pe suko boli man. Isabi. Abo? Ai. Oké, me begrijp aan meneer. Meneer bel me. Amang, eigenlijk bij een klein nummer. Dat jij zoekt. Ik dat je zo aan mij zoekt. Man. Maar, ik weet niet. Wat denk je me even min ander correct. Maar, mino denk je tenminste, uno, als redactie, uno. Mino, aan het begin met tamada je wou maar bel kwam ik taki. Awan je nummer door, hij zoekt man.
Ana taki mi isya meneer wan vasi, maar me bedoel, a programma na ja a doel de, dus daarom ik me ja meneer a ruimte, want ada ja man be wan taki a be wan kimi anu met door taki ai skoan boli man. Wou man ko taki mo duidelijk aan de tasa man ai fustijn. Maar ja, kade, wan programma mu kona associé pe, de so tu kade piki lobby tolie taki en efu behoefte de kade yegi vare mai kai de sande. Fai de kade postuur ala de soort zande. Ik weet niet, natuurlijk buitenland, je ziet de zande, maar sana konde en kade een beetje vreemd nog. Ik kom al zodanig voor. Nou ja, oké. Nee, maar helaas, ja, we man doe apiside. Ja, dus mijn opa meneer begrijpt me dat ik man het nummer door en je uitzenden zo voor kan de Joma die naam dat hij mogelijk de kaluku voor beka. Zet dan was aan je maar ja toe, maar ja nee ik een programma nog. Ik kan er bijvoorbeeld lukken, maar ik doe het sabi de auditoria, maar sabi om me onderoefening sani, weet je? Oké, want soms dat ik op boeken dat ik dating site, maar ik weet niet in hoeverre amang tanga ini a internet san toch, dus. En dat met dat ik weet ook niet voor echt een dating site jasana. Dus maar ook een dating site dat je na wa umacha Bulgarije of Holland dan van manga o mai miti. Ja, laat de san de na barrière ook toe dus. Ja, ik weet niet. Maar taki, oké, mino sabe maar situatie, maar als er niet soms me probeer voor bewegen in die zin. Soms zat jij in die organisatie, Jasiko, Wokopesi, Karepe, Teke Bus, of in je bierti. Je bent die sama pe, altijd kan ik abi wan oogje tapasama en. Als je gaat maar kan met je kataki, maar ja, ik weet niet. Zie, o mijn relatie komt tot naar school, toch? Omdat we met je pen. Ape agas maar met je ape, je collega's maar je lobby vasa maar de, je gaat maar takite, zie, een relatie kon ontstaan en. Maar gewoon zo, nee, zeker in een programma niet. Maar ik van mij dat ik bijvoorbeeld de man, ik doe het nou man, die sabi alobitori, de man. Luku van den lobby's aan die relaties aan je ontwikkeling. Een programma bekend, want Luku, kijk, soms we vinden dit aan vreemd, maar mensen zitten met die dingen, hè. Ik heb een man die na man en soms zeg je dit, dat je man hij begi ding. Easy, en dat je man hij begi ding, maar kan hij ook toe via si don idee aus, so dat je go waka af toe, hè. Dat je maar me bedoel tangi maar nou zie voor begito mai begite de mai si ik begrijp het is natuurlijk ik heb man i met ik wan waka ook toe te wan waka da yo si yo man en natuurlijk afasi van je benade dus staan niet lijn die moluku voor man venja man voor dus des aanlei au men stap de en au stap one. Begrijp je? Dus, maar a behoefte de. Dat niet. Ik heb me onderstreept dat ik a behoefte de. Ade, de we zie des in je buitenland dan. We, dat je ai bade, bakai dusani. En ade dusani. Omdat a behoefte de, au men man die de solicita man a fere. Maar i fere voor benaderen, man. Is een ja probleem, maar kan de van man. Moet telefoon tak yang ngau man ai leka ma wel fu tak yang ngau ma isabito ama bigi boko ace de man biotaki easy no ma ukai lafu ma desande na belangrijk sani ik begrijp na belangrijk sani om
me man de dine duro futa ke nga uma je vele uma no man bege uma sefi be ina fa e fa na uma flexi sabi au mai meke moiti opala in gama ya mano mata ke nga uma mano ma bege uma e fa uma sabi so uma ya de meke polite te iwani bege uma wani ya de sabi ta ke wani ma ai opa denga gi ko ai hea drempel gi wadori sabi to kasane go moeilijk de mataki totoi no buko propaganda so asani mu gwabu sigo sukwa totoi kong easy da umai meke biki so moeilijk gi vano wani vano ready ba iya ke manenge na yumu meke wan piki papa la imu meke mo idi mu flexi fu godo easy. Dus dat is dan nog makkelijk zo. En daarom de dating site bijvoorbeeld, ik was magia advies. Daarom zijn die dingen in het buitenland, omdat au memang die nemen waka go kamel go. Ja, bi echte flexie man hè. Echte flexie man, de gewoon na my kamel go. Easy. Maar ita kaya nga oma, maar winya oma ti, dat soort model. Maar je hebt daar man die, inderdaad, de ma bi moeite daarmee. Easy. Tamang of ta man asama mo sete den poti fosi de mataki anga de sevi fosi wansan kan funk mambala meke moiti opo tampo de mataki im durf je ke manenga i mugo sukwa man easy en dan mi denk jou leuk maar jammer genoeg graag mi be wan be luku van lobby programma be do mi be boss alleen. Isi, mi be boss alleen kan se fin be gi want to word to. Me lafu. Is sabido. Dan ibe sut go. En mi de zeker een aantal man be obel. Omdat dat meu mai sukuman. Isi, omdat dat libi diu de, imu abi wasama di yang taki wasama di poe lekti ati. And I go wang si biang ama ofu si biang ama nei. Anata libi aswa libi de luku di gadu meke de san di gadu kai kon. Ja meke dungu wa meke de alasanya meke anga wampa. Isito. Dus wa umama abi wa mamu abi wa umang. I begrijp en dan umeman taki imu fene wan pesi luku va duet laide mooi woord toe. So lesi chau man e gava man. Van mij gafa man, taki ne gambe ki kwaka anga ala so tusan de mi pakia podosi. Na ashuti fa libi isi di ye fenya nya libi de na so meke ye gafa man ala de mooi wortu. Dus daar mo bia sama diange kengi pakisei ook toe vi luke mo fara sama diange ka boa libi op kan e samen we woko we pas bij isi u bai wo su jaini wo su e so lugu de pikires. De san de mooi fi yang wasma no so marte isi de o manga de opa de sudo baka dinamo fu de gitoli da de gitoli ala so tu fini toli fu tun komiti no de luku de san isi dan je denk dat je oma of opa na behoefte awa mau fu awa mo ne abi fu de sudo baka dinamo fu da de gitoli isi dus de san dat bom aso libi sama sete kabaso sete aso gado meke ou. Dus a situatie ke fa ma bel ko na wang belangrijk sani en wamu onderschat de sani dan fa genoeg weet dat je ai de bakala so tu fasi san de go suku nee a behoefte voor libi sama. Awan fini sani. Anata san di soms US je ke wa lau san wa belangrijk san gi wan tamang. I begrijp? Ateni taman kane amala yu mate o meu mama bien a disidati tauman no ma vene mazefi o futauman na o me mai polo je o me sutu matawan dedi bijna naikisha aandacht zefi en het is een probleem want yabi alibi sama skindi e angi e ke vam taki e wani wa mafia nge taki wani wa mafia bel aneti mo futaki akio de ai kwete no pay deso easy. En je hebt man bakadi je wani just started te da man belly. You know kade ko amanda no iti umana ideli taki pe ide so ina ikono. Isabito je wanya aandacht de aso libi sama sete. En dan
moeten we eerlijk zijn en dat is aan niet meer easy. De masabi bepaalde Libisama, de bakai doet de onderzoek. Esabi taki ana alama durf fu wakago mitu wa man ana alama durf fu tegi wa man taki mi lobby ya man de mi wani sete Libia nga easy to ana alama durf en tama na fama de baka computer of ama dia telefoon ma isu tu or tu ja uma ma isi ja sha uma no man taki wa a. Dus dan ala de soort platform de na PCP de man e gebruik fu benader wa man na te fu kaba. Ai ton alibi. Isi maya, ai ni sa nang wa de sofara en te do se vivi luku ko taki abuskonde ja wa de sofara. Maar daarom te ilu kwa systeem voor buskonde ano best slecht want vroeger ke famie oké ko taki mi generatie uno me kere sande au zodanig mee. Isi te ibe wani wa uma konde begrijp je we corrigeer me fum na bien bung nang da dai omuye taigi isi dai omecha igo I begrijp te do fosi se evi de mabe potimo va uma ma de sande no demo de piki yonku ma futi de no ma go potimo va den isabi de smai abideng de fare mai kai de sani droman Je kan ook potje van asma, dat je een asma droom, man. Weet je, dat is wel een probleem. Dus nou tegenwoordig, je maar potje van asma, man. Vroeger, de man bij doet de sande. Je potje van, is zie? Dat je gaat zo maar go potje van taki nou, maar voor bagili jape, is zie? En bagili komen, hij begint komen, heb je ook man, dus maar potje van kan, maar nou tegenwoordig. Tama heb je een droomvrouw, fijn droomvrouw, met zie eruit, am jang en wimper, am jang en lang. Ja, daar heb je een droomman, maar heb je sixpack. Dus denk je van, de mino man, dat is zo'n droomman, want pot heeft mina, heb je sixpack. Je begrijpt me toch? Dus die dingen gebeuren niet meer. Die dingen gebeuren niet meer. Ja, bifu opweke yonko man. Fu begi you man, suku you man. Bena no se vi no man go taigi wa man wa omo fu chai go suku ma. Omo se vi na bi atende. E di hoordig des mai takwa santu. Me mino sabia fa bon. Tau man tak no activo man ko suku ai, suku e man tu. En dat die we moeten eerlijk zijn hoe dat je kind dat je de na zo alibi de mino sabi efu min dat je fout of aan een fout efu eke u man imag suku man en mino sabi maar dat die de dat je tegenwoordig ook toe. Dat je man ino moest doen wat je mama of man ko sukui man. Dat zeggen ze hoor. Ik bedoel van dat je ja, alleen van dat je vaak joma se vide giwa piki opening de mataki yes dat jou mai siki kwai isabi dat ke manenge flexi en tamang de wakama de mai lazy puru taki oh no afasi fa mai siki do ikwami we mo ipanye do e kona te fuka ba já passa vim ya sai go do a passa baka agoge ka fuse fia ife gete sanfu vai passa vim je da infus takabaka taki no impotimo vuna oman intaki anga omande. Dus zo zijn die dingen nou een stukje cultuur go kwai die maar natuurlijk wat hij go eigen cultuur de en zijn je verander dingen zijn niet als vroeger meer ik van taki de be potimovu asama en ayuma chai go begi you omo chai go begi oman nee dat is er niet meer. En natuurlijk de westerse fasie, ik van mij go om de weet dat dating site des en dan de. Dus ik mannen ja bifu kuma en te do so far as evide mannen be giu ma so ma. Mi eta gide be luku ibiana ifu ipoi kocha kisi. De ma iluku vi ipoi wo go ya tanga wo ko mannen
Was ma beta igi mwari taki bagili dati no be ofenjo uma sefi sefi abunda te nyaki na rasi di ko ya. Ide abakaradi o panele taki sani bia na safutia de poto. No be ofenjo uma. Bika mine ko chaki sitok da de mataki mi no be ofenjo uma. Mina igwanti. Easy. Dus zo zijn die dingen, maar die dingen zijn veranderd. Die houden fino, lukubung. Joma sefi de ne wani jonti man. niet slecht bedoeld hoor. Maar er zijn dingen die worden gezegd. Toch? Dat is aan je taki. Isabi maar natuurlijk allemaal aan je stijl. Allemaal. Dat is wel goed. Allemaal. I model van je lobby. Ik was maar taki. Yabi wens. Isabi toch? Yabi wens van Iwani imansi eruit of een man de in elkaar. Weet je, dat zoek je. Ja, bita ma je taki no wani slenki man. Tau ma je taki no aman be mu lonto ame poe lobiana be. Is het toch? Dus zo zijn die dingen hoor. Dus wat dat betreft, oma berespect ja stukje de en voor man de vrij. Maar als hij niet, ik heb maningen in durf. We zien wat u takien go. U takien kon. Ik heb maningen in durf gewoon. Voor benader wou. Maar en geloof me. Ja, biu ma jo ligge yang ai tena sanga i boko neki koti skerai. Maar dat is no moeir houi. Want ja, biu ma de soms desande u met takiren ook toe. Toch? Maar bedoel, chaman begi no wanya man. I mag taki gewoon taki no wanya man. Maar no boko skera jamate bijna vanasani vibe ma kiei be kiei. Jo ma bi de soort libide en de sande no boom. I no mu boko ama ye tap zo aan fasi. I mag taki netjes taki nee meneer. Mi si taki I abi wan oogje tap mi I wani mi maar. Weet je, mi no denki na sefu mi no shenso dan Gofi mo fawe, suko mo fawe. Of mi beset kaba. Want taka jou ma beset toe. Easy. En dan ga je verder zoeken. Maar je mij bokos kera jamate na sari be ina fino. Luku bine taka ga no mamo. Tawa itai se ficha itai taki mi o piki kosi fi. Taka ga mi mo mi o piki kosi te da ja sabi mo. Ah, kan toch. Met akizo. Easy. En ja, doe het lobby takking. Natuurlijk, de man abidesan die de doet. Want soms je van bepaalde man e benader uman toe. Me benader uma wel wat correct vast. Dus dat daarover doen. Taki fino benader uma correct dan. Uman opiki wan vast ook toe. Me benader uma correct ook toe. Easy. Want tegenwoordig, je hebt al zo toevallig van de man e benader hoe man. En soms vind ik het persoonlijk niet zo correct. Isabia, let je van taki vaak cultuur voor elite ibe wani wau man. Nee, omuye akse chai go. Isi dat je go mooi netjes gos don taki teke ting. Maar no naps. Hallo, sexy. Alles wat zani. Kita kan bagili. Hallo. Ja. Ja, maar dat zei je al. No, da atan di taki boy bagili. Ai ge mianga tak poti ko sende yo mi brada yo. Di sap taki be bel. Arki no bagili. A problem tak fa ita kapetaki. Yo kembali jali ki mau jali fans for me bali wodi. A problem to bagili. E fo mo ka cha ko begi wamang. Deina mai digi denki me takei. No. Asmaya pata ko begi mi asmaya bro ya. Tanya buku paga na so sama ding takei kan cha uma ko begi. Ame tan na kana panya. I depende to. Dabi na ame te penta ko ko begi aman. Da ge ka sakai se ti da takine ko begi aman to. Ma mia ukoli ba gili fa ita kapi. Den piki boy ya poti to den ganga ambe me ke picking. Tawa me abisi ponti piki to na facing. Ma ifat atenju de anu no de sande na ipasamo. Make it think que tu ala piki be do se piki. De se algo te que fiki lá e não.
and the picky boy ya bagili mino sapede boy ko tanga de hebi woto ya trade ya temide ya ne wa umanga wa maiko kengi pasi bagili ni au mata kiage mata paye lukumiso nyata yenta ki boya boita yenta ki paye mi luku ya meisha temi sito da mi atie pompu vu moike te yenta ki mi dede ya mujombo ya me yeta ki che mpaba ya mudede dire sa boita ki like koyeme ke utakino de piki boy yato de chai wortu atawai taigi tawanta ki meisha tenki sim watafu dingi dai feti me shai nyakan de garma foto ya be abi de wortu ya bagiri ma de piki boy ya no ta taike wali bisa ya nafa e bari jo manta ki ucha yo fe fileti de na ye mara sang ade wortu fu de boy tanga zo boy de boy ya ta kiau de boy ya sa pede ko tanga de wortu ya bagiri lu kutra de mi sumantanya Facebook ta wama poti taki abere la si problem ne wambono man tayenta taki abonda ikwa mi oyepi mate ko ya muche ya manfi nya taki abon ya kwa soen chaka batako ya so an problem ya bi ama kwanga no waweli atayenta taki mpo iko cha isikin nya o man te nya poko sinya malobi de sigene sikimo mon chaka ba amanda ya mateke njak alontu kwa pia motor dia awe a jakengwa tapu guwi ye fosta mitamia kita ante tenwo ko chakaba ataige o mantaki fita ige manfia no manfia ogwe au mantaki abu ataki plus epi go taki atolia aboifi de abito yale abaku vumi okieye au manfele bala o mangwa usa denki atolite nya agwa skouto den naki de kiskouto kichama atoya lista fu dengen dus anga sane tak bagili me fenta ki jo man te fi bala ta wenche bali takie ye te kon au man te ko fu mi epi i mo poti kill somebody in pochali bi na uma on te wenti be sabi de sande bala da igo di don gaja da ma seti fan cheka bad elongwa skoutu ana boye go boya isevi no des yo man te ma de kwanta ki e bonu ma je kai taki bagili akonde de weli bi de ki jo man de bonu ma de panya gra gi de wuri plus a bonu man idengi taki apeur na tira wani na high level uteke en omefune bodu mangi be ka baw da ichaya be gwa usugo gya manfi tron ke manfi tak pro ko meke pc ye misiki weli mi apoi mafai abonu ma telefo kai da idenado agila da chama hita issue yama afande ko cha pastor tu fai au manga mato ba agili da umalunga pastor takeye hine chama wani fi duru pastor mu kaye mbali pusa ubelibi so yujo ma se gale de le gide man bagiri yanga ma to le sa mudu iki eke paija pe bagiri dai au ma fide taki frau aksi au ma taki frau ilobimi au bigi taki ho na tin laula usani ye weli na tin laula usani ma chagwa sta dai ta ye frene taki ba mi lobi bagiri ba fara la fe pompo fien da na frene njego ta ya peto da la imbulwe hei apu yu eta frene teke man ana frene no afi ashuti die fi tuta bagili fande den tak mi go taigi wa man ko mi aju mai meke pc noiti taigi au man taki man mi lobi mana go taigi frene na stati ma la yo de ma taigi man taki mi lobi pro mi lobi yechi bagili to la tari wan taki wan frobe bel yanga frobe wan taki fuango wa baske ke fuanjali tien ataki be pochen yangi embe taki be fenya apgi yanga minister diana pokibe ataki to ataki teke no ansani pataki jano ye ataki ai belgia assembly de na iteke den telefone ti ja so mi ala sanyanye telefone mi lukudung mina okaje assembly det ning mami ho begi uba te de sama ibelu teke u telefone oso di mi obel ko ya mo mi okayune bikasana ansani bagiri assembly det ne mo ye pianga de tani fi te ja no ana moni de sama wanya ja assembly det mate de belu teke u telefone da wanga de sama ataki afra utaki na no luko bagili so yota yikanede taki dwe taki tumsifuru mami aikolenga yami bala ma yuansa ni correct daram mekewe taki so itasa mi taki to apina fausa sani abigenya konde mi bala mekele meke mo taki ayo de ye pide sama pande yami ajayu osu ye ma de sama de jayu osu dem pai watanga faya alibeta angide sama usama jape bala watekete temo takete por kichoko da foto bigiseka sa yo seka sa no gide sama de sama janga no to anda ta minister jai no wana afisa presidente wa bien da sanja mutanga mota bagili ko de elas mi brada no fane de sandi e fu de sama senja do tito
Da alibi na utang des ma so mama no ke pa alibi tanga ya to am pai chawa bar ki fu yosu am bai nya po che nya usuini. Da ne ta possibia de te wakata ti te taxen on fait que la umang. Des bagili me kero me ke moitiara. Pe mi sta ke arki wande mi ko ya kanto afade sama ja indirector mi ko ya kanto a chauso mi community ko don takine bi ka FS kan yang about takine ti fu te se kimbala mi nga FS takiso tu agili te ko ajute dei. Oké, doe het. Bless you. Bless you. Yes. Ja. Dat bij de doe het een mond vol, dat mag. Ja, omdat aan mijn lucht en adi en aan mijn gentori. Ja, dus doe het aan mijn takje sani. Zodat ik zo doe het in gentori. Maar natuurlijk aan hita issue voor de bonuman de eiland toe. Maar mi ben meer aba alibi voor man en afei taki vaak genoeg. Eigenlijk umay taki de namang de single da bima ook toe de sani en fa libibe waka fosi je gosuko yo man en zo en natuurlijk tegenwoordig ik heb wat doe het taki mihale ook toe aan taki asanko kengi isabi abi man je taki min nou si don wakti no man fuko begi mi ma mi gosuko mi ma isabi dus tijden zijn veranderd ik Miyamataki per definitie dat je afvalt, dat je wel man ino mag benaderen, man. Maar natuurlijk, ik heb wat doe het dat je. Het voelt zo vreemd aan. Je vindt het is no-go. Ano kan je ke man amang kosuki no kago sukuma da bijna de categoriseer je ik wel man die no bon. Maar het hoeft niet zo te zijn. Weet je, maar ja, goed. Dat ding belangrijk, alibi verander en ik heb fout taki kabataki. De man vooral inflectie, in tekia dekati. Ano makkelijk, te lukwa man voor wakago begja oma om en zo te zijn je jij niet. Maar tactiek moet en daarom je zie, ik heb van taki kaba in de westerse konde de mij abi alla soort organisatie en je heb de soort mij omdat dat behoefte de we zien deze niet gewoon. En daarom ik weet dat je structuur voor boes konde. Een belangrijke structuur die kan jij niet een moderne fasie westerse landen teken aba. Maar de hele goed dat je jong maar kon is wauw man. Dai omu je taigi en hij ome chaigo omu di sabi churi valibi. Dai chaigo be jou mai taigi fine wakasai mu chai te wo gona ataki va man. En omu sabi va mu benader. Bijvoorbeeld de familie van man. Easy. Dus desande nasandu ujenjete maar tegenwoordig ja, ze zijn veranderd. Taki na isevi. Als je vaart taki de jong boy no isevi moet meke pasi ja, a jong meisje, je kianjeng, yang taki, je tijden van ja, je meke big. Maar ja, goed, dat is hem kita kan bagi die hallo. Hai bagi. Je giwa to drape wala na waer new thing that you omego guna de bigisma fu afdam of so dat na de first thing and no waer trate no de are bagili. Ja nee, dat true nou waer trate. Dus daarom ik met aki als man moet je zelf opstaan en gosuki vrouw toch? Bagili mikata kwantoris misref tulek maningere. Ja, tuurlijk, je mag. Milek man mitek vrouw. Wakayen go by crosser baka ngade so standard. Sorgo vrouw sakayer moni ja vrouw na sa. No dat tweede tjeko. Sanatori. Afro lena eris ma afbarada ayer moni me sabarada ereselika. Pada metake nga malis amona mavero ka akrimba. Des me denke nga malis amon. No ik mino sabdat na mi moni bede drapo. Des dami te kwa trustelen tas ma be abe da uben baby crossing no ma bi be go suku be sane e dami no dami koliba frolati dam de na sa ma mi te kwa trustelen mi monina mi fro e mi pasor mi wa sane in sorga fro bum e fite kwa fro ya sane te afro yang afro no ma libi moro afro mus miss you want in teki ma presi dus je sorga afro bundanga sa da stagwe amus miss you and I take that for me pa
Dan staan. Alla de relatie staan abi motegi era de krap de ede. De krap de ede dat jongen staan. Want alla staan me sorgo roko boom fu sorgo you maar say si me kwa mistake. Maar code sa 3 code sa afro mop asani break nooit more en mi paswoord mi wasani. Maar mino onderbreek is dan de 3 codes aan vrouw volgens jou hè? No mag broko. Iwakage mi je de na tapi foto ibori I was one of the last code that more for me one that now one secret for family. Oh, okay. Ja, that's not an Iwakage mi hanga te you city na borge mi that's not me was alasa mi self kombori na. Maar one of the san na mi family sani ho. Dus dan mi etege en dan mi pasani. So mi asan la Cecily pon vrouw, sorga vrouw boomboy efiteka vrouw. No mesandras matje. Maar voor you alibi nego afidrage over gides mafe ichar you libi gomoro fara. Maar once me boy no teke moro, nooit moro. Dus het is asan dat me ori en asabi dat sami pa mi pano de moro. En dan dat me waka da mesanda jongen. En sami etegi de boek voor me no. You money moest de you vrouw. Je suka mo nga sali if you have both ja no de sikila nga de so dat wat apis best voor mi sikino bede en dat is de you money wa vrouw wan you want him sorga vrouw ik ga vrouw lobby da afro op angribera vrouw go libi to wakagi dat mi ba chako na festi de a new thing young boy the young boy de a new thing a new thing young boy young boy no trafasi ja dus na suku yo money what if you now want that frog will be ja. Oké, goed. Hoe je redt dat die? Thank you. Oké, ja, maar ja, abien fasifa ay bekijk, maar dat met dat soms na, saya mitja in ja Libi, na, so je go mo fara, maar soms ik weet niet of iemand tegen een bepaalde stelling, omdat dat horen we ook vaak, hè, te ja bi umanje taki minai teke mamo faisi mi de ya mi kabanga masani mina kolo kufu man omdat natuurlijk na sa meke mee en alle je van maar ja taki je te gewoon een bepaalde stelling easy natuurlijk ja bisa nie ke fai taki wis vanaf fi itaki ogwai no alibi solo gwa man en ik vind dat zo moet zijn eigenlijk aan me allemaal moet zijn zo alhoewel hoe dat kala mana ocean so maar te gwai no alibi ato imu so lugwa uma ime woko ime ja uma monia na so man taka atolifu taki fosi de ma bio luku ibiana ipo iwoko ubika iwoko so lugwa uma isito en if you don't man woko sukwa uma dal woko so lugwa uma dal ido ma venya uma adesande de criteria de bede mati gewordig ade zeggen van weet taki anyun ting de sande ne lukumo bijna zolang hij jong i fresh isabi je konta pa mata tanga da bijna de binnen later wo luku efi boy zo luku au man zo wordt er gekeken toch om de eerlijk aso de sange luku en dan achteraf ja. Dus daarom, weet je, dat de tijden zijn veranderd en om mensen niet weer laten los. Maar het waren goede zaken die bij solugu meke wan boe beoordeling aba je partner. Maar tegenwoordig, we met je stati, aboy fris, aboy taki mooi, bagi ya bi mooi sting, isabi da ilo be sting kaba, da sting bungika. Maar vroeger de ma be lukuta asani. Fu man sitaki eye amaya na wa mandi o man solugu o man. Biga ine go begi o man fu atasan to kadi anga o man libi eni man solugu o man yanga o man mambau op. Dus soms praten we niet over die dingen, maar die dingen zijn belangrijk. 2:15 in Isana Konde, Kinta kan bagli nog steeds. En natuurlijk today o staat een beetje zo anders, dat mag, ja. Omdat we taki een programma ja zo, natuurlijk we taki maatschappelijke problemen, politiek, alles aan je niet. You see? En die sjouwa voor de maatschappelijk probleem dat je van taki we sheke ano san DP mana san di bumfu man elibiange.
is dat bij de 25 februari geval aquí geen feest demo. En me matimo aan mij zijn een bericht. Nee, mo, no begrijp je verkeerd. Hoe begrijp je, zij legt uit over AD, zei de meke i tegen het standpunt, maar amang bij het geeft meer aan taki. Zo aan de navoetang gelet op ding Sandy passa om AD ja zo. Maar u begrijpt Peking lijn die je betrekt aan bijvoorbeeld samen kadakadi je taki ook to taki dat je verwaring aan verwaring maar hij paatje is heb je dus dat hebben we begrepen. Dus dat is de 25 februari, dag van de revolutie. Ik heb van de man die kwam de taki en enigszins sowieso de man vinden erg dat Arageria zo po AD voor 25 februari ik nationale feestdag en met mij persoonlijk tagi mino vinden AD de ook toe tap een pensie voor bij man potching ik een nationale feestdag gelet op apathie over AD ja zo apathie over een manier van zango en natuurlijk niet alleen de goede kanten maar taki bon idee no como toape of hoe zang nee ik go daarover ik go algemeen denken afasi van zango grote delen van gemeenschap ondervindt een bepaalde druk voor adeyaso of voor adenki en dat je meke utampu bijna als nazi keihard tegenover elkaar. Je weet dat je bij een nationaal fee, nou een fee die bijna allemaal je taki nagenoeg bij mangi ondersteuning aan. Easy. Maar adeya nou ade die zolang ade kai daar man teke stelling nee se en dat mino denk je man de een nationale dag. Tuurlijk, ik van taki voor herdenking de man sowieso die tampu baka ideologie tampu baka denki de man is vrij voor herdenken die en dat is ook gebeurd gisteren bijvoorbeeld bij de heren van revolutie vegan kan je zo voorzitter voor NDP Massa Boude ze bij de erbij maar hoor je een toespraak ook toe en dan man tak en Sani maar Sami vind het erg van man en man tori jamantaki na dat hij amang abia durf en natuurlijk vind ik het jammer dat zeker bepaalde sana man lafu om de zande of eigenlijk is support de zon toe denk je de te eigenlijk me vind dat je te bepaalde leiders go een bepaalde fasie omangai zonder respect eigenlijk giden sevi. Dat die acties heeft dat je van abigi man kan stel een vraag aan de sama en voor de pina. Dat is wat je wisi wasimito. Code eerlijk. Dus amani bij de president de afgelopen 10 jaar en dankzij het beleid van Mara, maar hij komt op die voor 25 februari. En hoe is sukkel, ik heb van de man dat je is de belkom. En daar maak ik actie echt serieus. Maar ik look hoe je niet versie daar, maar actie dat je even je pina. Not dat wat ik maar wisi wasi you. Echt een ex-president en wist wasi den sana man. Hij wist wasi den sana man door voor actie de abia dekja denga lef voor actie de efu de abia moeilijk. Dat wat ik je pleeg wa aanslag en ami fustang. Dat wat ik je tegen dat ik mijn fustang god tapu mijn fustang sani. Dat is aan mijn tegi. Was masa doa ogi anga you. Ko tak was ma di peinig you dai ko actie via bi peng.
kan me niet voorstellen. Desma dis doen. Natuurlijk, desma kata-kita de hang een bepaalde ideologie aan. Mine, tapu den hangi ideologie aan. Maar, aliki boom, aliki lees tussen de regels de ma biotaki. Kinta ka bagili. Hallo. Hallo, bagili. Vai guau mande. Ana ex-president wisu wasi sana de sebe wisu wasi de ya linki ka wenga poita kidolang house. Ah bom, ok, o ye dati. Au mai ataki, ade sama se fe wisi wasi de se fi. We, te fu kabaso yo taki. Bika te janga kin fusutang. Ko ta keso. Te janga kin fusutang wa sama. Kita ka bagili, hallo. Ai fa ka bagili. Coaches. Yang kani yo. Wala bas mo amo ki on fasi dum bere akires de ta fasi. Mama mana ki na ki tolito ene ko fa jape. Ta ko ta kama be bana bere wan ta fasi ma ni so dra me ye fa fon to fi duari to. Iye ta ma se ta kes de to ondan so li for critique. Da de ma de bakade mai waka e ko fa bauta ta kapesi. Esta kama no ma di lo ga konde ama ki kai bo ko ta pe sama ko la de sama ite kere tam fa mai la. Yana da me kama du kun fusa nyanga anga weke fa faudi ato honda kama idu de tani kama ngo me kyobi ya kama kama amala fugi de sama ko na la de sama atiko de la fumi hanga mama mi da kama ma kismi om dat na wan du ka boy tu ya man este me ali kide tan fa ma me da ki boy da de ma ya baka de sama iwa kai ta ke na ma ya ta ta ko le jama iboko ki kai ta ku jama ta banga ya soso pa de san dia ni de we ki ya so na mama. Nou, begrijp dus man, hij begrijping. Boy, sana fasta na jobia jama ile ke arwanya pande asamana ama kisini ni jama bedu de sama to mi sabi pan ko gandia da ganga man de na mambaka of ko kataki wata sani na moni om dat ala de ma sapta ki jama jamati ala man kanyan ko won ala de man di jama pato ye mat system jama te ka konde takta na de weri man di de na mambaka eke de bigi man de mai ke ba fa ya sa ki mai ko ya so de man kwa nya model ama lobi de ma ama cha de ma wakama ama meke de ma fufu moni ko de mana expand desta kane na model ape meke de ma ide na ma bakonda ma sa ta ma jamati e craft ke chama ne expand da semana de tros ko ama hori su chesko na nga mo itakanga disanga uso da kanja dati en na asani na dati filu ko krinto want ala de manya brada to sama be de bakleider fu ana school so opvang se chabo fan de mai kaito Apa wane de mai kaito ma be janya komesi mi denki iya to kama be janya komesi ena mana be na assembly voorzitter da onder voorzitter iya to kama be onder assembly voorzitter to da president sefi ki amang di denke president sefi taki a project de wanya party da pede sama forstande fu denki taki ama ya so wa tokta nya mai dai ya ya de sande to wa mai taki wan sani to da me go stone da me calculate da ala me de stan wanda me go follow de sanja mai taki da kama ya so pechai finju go to ada rami bre taki mi tikaba ko sheno ena man potik moto wanda de jama be nya system ma be shen ma jama ko shen tu gadu opa mai ama ko sitaki e wer kala ki omberda ano no ma ya se klar nya model nga de sitaka kande moni be paso ondro gro wasadi ya malu kala ma ala de mai ke apa abe shop de sefi meilleur ala de mande be janga mbo tamanto mai sabita kama na model 16 kon ma jama ki kon ay nya konde ni de ta kon ma konde eta katolika ki anokan recteur de bisa kanga man ye takano kan mai sabita ki de festival de wer kala de mande de tu yo ena on do ma bowen ama de ay gosto de kitaki ei for a fast bon leader kasta opti kaman da ma de pan ida di radio programa man ke fai jape to kala de ma de to ya ma te ka konde ka na sa de ma sai tama baka ay nya système ko famita ki fa IF de gawa mi be nyoni ide ma ko pa de sama ye mo futa de gawa itaki a fon clock de o mi man no man assiste o mo ta frontra keren pengal na fi ali na mo de mara kenya ma te ka ko janga ku tapi na de ka tende to kai mi fi ali to apakati amate ka konde nyama bu ya hisi te ka bala mo ni ku central bank de ma ke jamo ni ko anton do komba kada si de kenke ko to nesti bakada ti ici SRD ko ya so bakado fi ni chan
Ja. Dat is ook zo'n calculeren aan de standen. Dat is dat amana wa leider sang na kufarmito. Maar de AF nou via maar in kijk de massa de nemba ka of de sama di lobia man. Mino sadi. Maar mi van de ama kisinya na de standen of de so anju kapitan ju ka mai go washo wi bala. Oké, Kenny, dan. Oei, dat die bakati de. Ah, I love you ba. Ala pas. Ma bala. Wanga jo ma fustau se fie ma solisi. De jo ma gide ma skot ma jo ma se figia. Attack ti di me reito. De sandi jo ma idu. De kufaliki mo uye. Ma di na we te ani. Da we te keso. Ai. Oké. Ma sanya fustau te fi ma o ma gado me ke di sama bala wa o ma me ke. Precies, mi de eens. Ala passie. Ai, Paul, yes. Goed. Dat ben ik Kenny ook toe. Of de vaste basisspeler Rigataki. En hoe loopt de maar ook toe in het systeem. Ai, dus dan. Mi vind taki. Een ex-president. Ik vind mij maar ook toe leider van revolutie. En mij pleeg een aanslag. Tapu a intelligentie voor de zana man. Door voor actie de man en voor de man abje moeilijk. Dat want ik hier pianga mi firi toch. Dat want ik hier wisi wasi mi je soso mi. En dan leg ik van Kenny taki SD doe taki. Ik van de anya lei. De leiders die de no a president en vice-president be leid dat je kon de jij niet een bepaalde staat die no boom hoe economie weet ik veel. Dat die maar ben maar op het ik va be kon is de daar ben taki a vice-president en a president te call you bikana so kude dossier ya so stabiel fika kon de. Maar je kon actie FDS maar bien moeilijk. Terwijl de financiën minister de op de vlucht. Have hard man. Abi piki so chaliati anga foluku fusana konde. Masausia da manzi nabi no one dopu chaliati anga sana konde. En meka mi chai kon aini herinneren taki na precies a sevi posisi jamambe tampu DSD. Precies als zevi houden die abi SD. Nyamabe abi ook toe die awens sana kone slapeloze nachten toe. En dat i anom de vreemd de aina situatie ja. Want zeker de ibe otaka nga de gelovige de taki na sa imo ve belei na dat je passa. En inderdaad hebben we slapeloze nachten. Tere mai belko, tere mai taki de prijzen, economie koers, en ala zo toesani. A leider voor wie toen bewens wie slapeloze nachten. En tide da mai ko actie, efu ja bien moeilijk. Sana man, efu afustan voor uno begrijp sani, da wawani begrijp sani mo. Ano na fonga mai ko omanga yuto. Amana pia mai pia nga yu. Because no amai kota ke anosabi sanyedo yo anosabi manembe kwinsi you mai dwe ke anosabi no na bali mu bali kayen fa ko ye pi so genam baka. Na precies de fufu manje fufu da de londa de bali taki lukwa fufu ma da wolien. Manena fufu man. A sevi pesi pia man tampo esi de na pia man be tampo na sevi 25 Februari a west sana kone slapeloze nachten toe. Maar nee, bij de leider nee, bij de eindverantwoordelijke vasana kode Judea. Denk je lukt die de en mij ko actie via bien moeilijk. Weet je het niet? Nee, omdat aan mij pianga you firi ekesana konde. Ama wan ko hang a health uit giu. Mega me piki. Moso wisi wasi fu een leider wisi wasi we no de. Moso lespeki fu een leider no abigi we no de. Eke foluku fu sana konde. Fi abia dekiati eke leider di kabanga wa soso fu ko
tampo dat je actie wie even wat bien moeilijk. In een lobby. Tenminste, even be konya be actie pardon van fasi van een team oko. Da ube sa jaman pardon bika gadu taki gi seibi tron seibi. Imu gi pardon, da ube gen pardon. Ma a soutu libi di amaya bi e chaya wie ke sana man. Na fasi fa we pochu sefi. Eke fa keni taki. Ano kan? Tapu tak kita dergelijke wijze aan mij benaderen aan situatie. Baka die vergeten gaan konde. Dat die baka die daai wan beleid. Die jij eigenlijk aan economie van konde go naar afgrond. Ja. Ik begrijp. Dat je kon dat je actie en voor de sma bien moeilijk. Echt. Maar hij ziet sana maar wan fasi. En toen die man wens zo slapeloze nachten. Transkota ken zo de bakka man vien ape. Le man be laf we nakiana. Je begrijpt? De be nakiana. A fustan wa i fustan sani. Ako geke sana ma une fustan san do. Uno man meke wan goede evaluatie. Si don pida we wegi de sania. Eva ma akshu ya. Ne meke mi trek alleen gi toen. Go terug toe naar mijn wens aan kon slapeloze nachten toe. En het zijn de slapeloze nachten die we doorbrengen. Het zijn die slapeloze nachten die wij doorbrengen nu. En dat is aan. En dan maar bij de kati ook actie. Even wat bien moeilijk. 25 mei 20 Chawa un piken. Meka begrijp. A begrijp het. Kita kan bagili. Hallo. Ai bagili. Nanga babek. Ita kwa san sonet. Toch? Evans ma do you want ani daim bien pardon. Sibi mal sibi. Omele si taken? Sibi tron sibi. Ai, maar daar Bijbel takasan dat ai bedoel den 12 stammen na dinserif onderling. Want luko in dat in Jezus dat babi de Romeinen. A beleid voor de Romein bij de voor neutraliseren de Hebreeën, de Israëlieten. Da Israëli's man ook kan je ja no kan je a Romein 7 maar 7 pardon. Want a beleid voor Rome bij de 400 voor Christus na beleid aan militaire campagnes allemaal bij voeren tegen de Hebreeën en tegen de Egyptenaren en tegen Noord-Afrika. Dat je nog, als dat nego optakt, de Mozes taki, en Jezus taki, die Sebitron, Sebi, je vijand, hij bedoelt de schrift onderling. De naaste. De naaste, je naaste naar je brada, de 12 stammen voor Israël. Nou dat hij bedoelt, en hij bedoelt aan het rasma. Jusma de Israëlieten ne agree na trasma. Garotaki in de laatste dagen zal ik een koninkrijk oprichten. Een volk toch? Dat koninkrijk zal op geen ander volk overgaan. Toch? En no go tap no ander volk. Hij tak volk en hij tak trasma. Toch? Het zijn waar de abi betrekking tap zo en 12 stammen. No tap trasma. Ja, studeer de Bijbelboek. Oké, ja, ik begrijp je. Maar bijvoorbeeld in een voorbeeld, Samgija, zou dat niet gebruikt kunnen worden? Bijvoorbeeld van met een ex-president, van mijn actie, pardon, dat
Seranang moest geen pardon voor Luko gevoerd beleid. Bangili inom karaman dat nee schrift. Nee, maar nou, vraag mysterie toch. Ano de sansa man do afgelopen 40 jaar na oxymoron, na tegen je verstand. Toch? Na speciaal luko ja in de jaren 50 je bawa to kon man be konja toch, ko studeren in a kondre ja dem bakra toch, de antropoloog. Dat de man studeren heel kondre de man sa precies sang dena ondra doti jas in zijn sa fa de sociale structuur voor de familie van kondre de man sa precies tak in soort familie sma geboren om de regelmaat sang verstand de zo 100. De sap tak in een familie die zie sma geboren sang de de toerigen is vatbaar. Dan je vijantie de mij gewoon alle den kennis dat in het buitenland. Dat de man dat de maar recruteur want to man in de jaren 70 voor convolg training in Holland. De man recruteur want of de man dat omdat de man sabi de zwakke plekken voor de familie. De man studeert no me grap anga weet maar de antropoloog. De man sap sa de man do. Nanga sarnama. Asarnama se no sto yete bariken samsang in de jaren 80 commit no. De man verwerken helemaal ete. Maar door verwerken do kon rachter. Omdat dat uno se refilip de man kost der ja nou mindri. Da uno sap suma de man. De man at 2000 jaar ik ba de man de tapa grontapu ja. Rula grontapu. Nooit de man kenki. Qua ras de man akrik ta serifi. Akrik voor 2000 jaar tore ata serifi comité ndu. Integratie na multi-etnisch neter dape. Tego tana me de oosten dat je verstaan. Sa de mij donga de nigger. Mij kot de man precies de man. Alleen voor een intermix na de man. Isabi to. Ai, bagili na option gi ma morode. Oké, Abu Babert, yes, yo. Oké, goed. Ja, Abang, nak mi een Bijbelse cursus even snel. Maar ja, nee, mi abien over eigenlijk noem het zo, advies van Bijbel. Ja, ik heb het niet zozeer over een real gebeurtenis, maar waarom dat die betaki sebitron sebing apado mugi. Maar een situatie pe verkeerd. Mi bedoelen bij dit taki. Imugi pardon, wisifa, isabi natuurlijk pijn, maar even als een bezinning en geef het toe taki, amen gewoon fout dan. Ik vind het wel terecht voor Iggy pardon. Ik begrijp, maar natuurlijk, Amaluke Modipi, maar ik ga niet discussiëren daarover. Het zij zo, maar Mibia ben meer aba a situatie van betaki a ex-president. Takentori, if Amambeko begi pardon voor aangevoerd beleid, dan metaki sana konde ja. Waarom niet? Inau jaman pardon en is een taki, nou, overgeven man ik leider, amasi in. En dan gaan we voor gewoon fouten maken, maar inderdaad. Dat hij mag geven toe. En de fouten, de Chayu kwam een positie bijna. Je want takje heel voorzichtig dat je bijna herstel apoi komen. Maar ja, goed. Dus dat moet ik bedoelen. 9 minuten na 2 uur in Sana Kone. Ook toe aan het Toli Ababouders. Nadat die krijgsraad ook die antwoord op de excepties voor. Hoe heet hij? Die raadsman VNB ID. Dan tapu 31 maart oude uitspraak daarover. Ja, dus a zaak eigenlijk noemenswaardig Sani no pasanya zaak Movawe. Ja, dus te Vareka te 31 maart dan a krijgsraad ook die doa uitspraak daarover. Mimu daiwang tori dat na tori voor de man voor collectief CLO collectief dat de man bego leggen krans na a beeld voor kwaku dat ja onderbong ape ja en dat de man doe
voor naar herdenking voor Abaisa. 27 februari. Eind in de jaren 70. Dan Abaisa die bedoel mee een protest. Dan akolas libi door een politiekogel. En dan hebben de vakbondman toe. Boskonde Peking. Ja. En dan tap soang. Eigenlijk de maitaki lagivasi. Ja. Amang kolas libi. En de man een herdenking. Omdat de man etaki a pai en libi. En nu een strijd die bij voer. Een rechtvaardige strijd. Want dat bij go aba lotsverbetering. Ja. Dus dan awang belangrijk pilaar eigenlijk bij altijd de maiteke kaka voor mandu afakbond woko. Je ziet? Dus dan is de een collectief, CLO collectief. De man leggen krans naar een monument voor Kwaku. Ape, wang dingen de mi denki voor Abaisa. En ape, de man zitten. We go alikiwa interview die verhaal do be Abi anga Jan Aviankoi en ook to Michael Miskin. Be jape de tuma voor CLO collectief ke van piki dan hoogje sevi. Vanuit in ze, want we op taki de man no de awamon de man party dan ook is even volgens mij die dan amang olegge krans de ook toe. Ja, meke u alikina gesprek die verhaal dobe abi anga den bigiman voor ACLO collectief. Met een monument voor Abaisa Yowini. En we taki tide nanga wantu vakbondleider meneer Miskin ook to nanga meneer Avian Koi. Jo taki pikinso aba na herdenking voor Abaisa en zijde meke a herdenken ja zo belangrijk zo. Meneer Miskin, hoe snap je tide na een monument voor meneer Abaisa? Sang ade this one tegi you. Dus we nap tide ja, u kompot wan krans, lek CLO. Altijd ungwenti voor pot alayari voor memre ade disi. Ade anotide ade na 27 februari. En na feti sabede en na stakingsactie sabede in 1973 Masar Abaisa ben de Besuten Kiri na Gravenstraat en Fodoro na DSB. Dus aboskopu sa de sawe hora libi sawe ko alayari ja. Natak if je feti die rokomansani, ik kan las je libi. Na hoogste goed, ik kan lassie. Dus dat we horen alibi. En door de jaren heen, sinds midden in CLO, dan alle jaren we kon ja. Voor commemoreren adedisi. Meneer Aviankoi, even lukken naar tase. A day of meneer Abaisa, ook belangrijk meneer Abaisa bij de gi afakbond leven. Oké, meneer Abaisa, ik taki voor buskonde na wap de eerste massa bede na afakbond sani. En bede eni afakbond voor GMD. Isabi attendatine buskonde ma be konfura foto. En den PCPDB wo konfuru na den PCPDB go na busi den le GMD BWKW. En den ta PC so. Dus na ini asani de mabe kon op giden leti, die de be ko abusi bepaalde sani de sa de be kis na de be kon stoppen. Na so de be onderhandelen oplossen no be kon government asan be kon tot wan staking. Dat want taki des mabe tapu oko. En die de be tapu oko na isabina je mek moeite ala so to fasi. Fu oplossen kakon en wap de santé staking na de be de stati fu protester. En precies meneer Miskin ataki, a voorzitter voor a collectief. Na amogan gudu diga dugi data ilibi. En dat die ilibi a kolasi. Dus na
Een exempel komt een voorbeeld die alles mataki te je deel visman voor vakbond taki je fetigi ook komen. Nou je gaat visie, maar ik kan kosten jullie bieden dus dat is heel belangrijk ook. De vakbondsman en dan liever een bijdrage die de meke bus kon de pikin tampu ya baka. En mino kan die na voetsporen kan de na je meke is midden na samselo baka op hoogste niveau. Dus die mi kon bigi mi koleer geschiedenis van het is alles libi na bedasko bangete. Mi kuini se alo mi koleer geschiedenis na mi de echte vrede taki. Awaarderen de te mana je sitaki sa naikaba fami sa naikaba be. Die de mi tampu ya baka ini san apasi jabe koti dat is im teken over je piwo koma. Maar alasi voor meneer Abaisa ja zo, achai vele kongi a vakbondsleven? No, nooit. Juist als een DC stimuleert figo door van dat na je is onbelangrijk ade voor kan offeren ze figo komen. Dus daarom maak ik altijd hoe lekker vakbondsman etaki altijd. Den wo komen ze moest ik jou waarderen toe. Bikato we fetigi den na la sawa bi we feti. Pe aka kostili bi ka fusman no de fu fetigi wo komen isani na oseka. En dat nou gaan sani na kon de permetta ki altijd in ala de interview en van we meke moet je na ike de payo van go la sem libide na ike na pa de opayen maar ade so takisa ma musu de fuye pita sama de vakbond weret ade de vakbond ma de na sani na go bunya kon de fuluku taki o de lanti bij voor bete pina de sa o koma of de bedrijven pina de o koma na so no mooi kan feti de sa san dat juist gigi wa kakiti voor feti do mo fa we gi de o koma nya kon de ne. Oké, aan de andere kant meneer Meskin, dus feti sang meneer Abaisa feti na fesi, gi uno attractief tang godoro voor feti gi urokoma? Ja, zeker. En daarom juist alle jaren we kon ja, we ja exempel disi. Me gia voorbeeld tak ook toe in een periode 96 tot 2000, boembigi actie ben voor. Sutu ben sutu aan momenti dat ook toe. Dede no fadong, maar een risico de, toch? Misap tak jai na strati was ma betjis wan mancheri fu wan kuguru in a strati ja. Ano bede wan vakbond man, maar was massa bede ja in a actie dati. Dus te voor bigi actie voor Worokomansani, dat de risico saya teki. Na additie, we denken of kan de in de toekomst if actie de voor we Chileko voor actie eten of dis egiwa teken van nou we voor actie tap papiera? Nee, ja, door de jaren heen, omdat de zo meer actie voer, je moet aan Gralanti doen. Gralanti poti no walok commissie. Dus dat wat attacki, etak moro langa voor zijn momenti edoro tak wang fiti tap strati of wan staking, toch tap roko e kong. Dus a momenti tak zoang fiti kan kong, achakong kotatak moro minder, toch? We taki moro furu den DDC. Fos asan kan kong so fara tak yokong astrati, yokong voer actie en tak in feite roko malibi kan kong in gevaar, dede kan vadong, toch? Door de jaren heen, je hebt wel commissie, bijvoorbeeld Sociaal-Economische Raad, je hebt een staatsraad, je hebt een georganiseerd overleg, je hebt arbeidsadviescollege. Dus lanti pot wel een soort commissie, dat taki moro voerang aan makandra. En aan het takte san hepsa, we gaan staken, unabi tra fasi fudu. Dus dat na ontwikkeling sabe de in de jaren sang de nobaka. Maar ataki sawe taki no ayepi? Luka situatie van kondre. Im wegi ook toe dat if him go tek wan sani, im gebruik je verstand. If him go tek wan sani, yum sabi taka sande. You must wega sandati. En if asan de, da go teki. Misap sa je bedoel, maar lanti de bezig ete nanga IMF, lanti de bezig e regel tratori. Dus teranti strekala den sandati, dan wan moni safadong gide workoman. Maar wachti ook toe, want zolang lanti no fena moni, dan no kan je uno en toe. No so lanti abif druk aan moni. En te lanti druk aan moni, de apparaten die uno, dat mara kade yabi wan koers voor 1 op 30. Dan de workoman aan noti den toe. Dus in a tempe unde
pe koers is stijg in de valk voorzichtig na fa je pria predisi. Dus te ukisa money anomus deso taka koers ego moro fara. No so de workomana not na sana tu. Toch? Juist meere regering etaki tak de wan hora koers tap 1429. Tak maatregelen okong in maart de maatregelen okong. Waf de maatregelen sa mi eluku morofara is tak a maatregel minoyere fu asanso furu moro tak de masai exporteer bom mus be maliver dala. Toch? Gilanti kas. If dat je psa, de regering ook abi dala voor verdedigen koers voor 1429. En dan prijs kan zakken. No tapat a momenti disi. Regering no magi de oliemaatschappij. Regering no magi de oliemaatschappij dala. De oliemaatschappij ego bij de dala die 17. De regering heeft verrekend a verschil tussen 14 en 17. Nanga a government take van de maekaring. Nanga de oliemaatschappij. Dus if a regering dena positie dat if exporteur en lever den dala in die 1429, dan ik denk dat if een momentje dat door dat we gaan naar een morobun situatie. Maar we lukken if otasan dat epsa. Want lek voor we taki, unu be praxeer tak san boko moro snel. Want u de sebi mung IT mung ba moro fara baka die regering tek abra. En de pramisi tak san bop san moro snel. Maar de zijn opzijde. Oké, mooi. Meneer Afiankoi, na tase meneer Abaisa bede een belangrijk man itaki voor GMD. Ik heb vakbondleider naar GMD. En het idee wil libi anno 2021. Nou een langtermijn verschil, maar onbelangrijk uwani de jonko wang musabi taki meneer Abaisa bede wang fetimang giwo okoma. Oké, nou een belangrijke actie. Omdat die op dit moment bijvoorbeeld voor u kan zo DC na interview DC. En voor abos kopen naar party via de mogelijkheden via radio, via televisie. Nou, dat is maar net zo. We doen een massa communicatie. Daarom heb ik me breed gevaarlijk naar aanwezigheid voor. Want bijvoorbeeld bus kon de kino sabis man bij zijn. Omdat hij met dat altijd bus kon de zetten aan politiek zeven. Nee, hoorde toen ze voor bezig naar een vakbeweging. Met dat altijd de moest maar morgen concentreren op een vakbeweging. Voor sapsa naar een vakbeweging en ook belangrijk is omdat hij daar het egos door de regering van een vakbeweging hebben voor samen. Voor kan bouwen konden. Dus mijn breedte naar aanwezigheid voor nu. Ik denk dat een boel voor de bus konden kino sabis man daarbij zijn. En daarbij zijn we de eerste bus konden man. Kota ka eerste want die bij de initiële zo bigi. Sambe fetigi leti voor komen. Die de mitaan voor jou zo. En dan een belangrijk moment die me leki bus konden pikken. Dus naar DC met Gugan tangete. Voor u kan meke bekend meke bus konden ta sabitaki. Meneer Abaisa daarbijsa, yo wini. Bedo af de bigi vakbondleider voor sana. Sa fetigi sana en offeren en libi op giwo komen. En de bus kon de pikim kon sabe dat no na de wa ma ala o koma ini sana. Musa bitaki meneer Abaisa. Amo gang gudu di gadu begen dat ne libi a offeren se figi. Wo koma nya kon de aso taki wo koma ka be mo op kin so bon. De tsani sa meneer Mesken taki. De san dat no kon van in op andere dak door ala de feti disi pe offer van meke de mako pas de san aan voor de sukumoro mogelijkheden voor takken aan ko aan de vakorganisatie moro bu en moro langa voor kan oplossing waardoor die abi moro aanspreekpunten dus in de afhankelijk kan de voor een minister of een president ala de organisatie dat de vakbonden vertegenwoordigt zo voor kan kapkin verandering of katak mo langa voor voorkom a moment taki gwen actie takum stati taki kotukanga usefi. Dus daar offer voor Abaisa abulu fendi befado. Charwa bigi bijdrage kon ini awo komaleti aini sana. En dat die alles mam sabe abus konde en alles mam sabe sana.
Oké, dat bij de Jan Aviankoi anga Michael Meskin voor na CLO collectief. De man bij Potikrans na a dingen voor Abaisa. Sabi na standbeeld. Of na dingen. Maar belangrijk, tapu 27 februari, de mij herdenken die voor Abaisa. En natuurlijk, in geval dat de zo doen mij niet altijd om me gile speki na de woko de man ja zo doen. Isabi, de man gwa ufesi mana zomaar door strijd. Nou, bisten jij bij Abaisa toernooi. En dat bij de wansan ook te pe erkenning begina abigima ja zo. Ik begrijp en dat we lespeki ook toe. Kinta kan gaan bakli, hallo? Ja, bakli goedemiddag. Middag, aan zomaar uit aki. Het is een paar dingen in betakade. Ide live we alike. Geen probleem. San dia bala takijun so ya pasami bakka. Ukomoto abo ala busimang ben dena abo bala ba sa ke fa bala takin papa dan shimambe de onder voorzitter funa bewe kawe dus adi ook mo poda pe adi ook mo poda pe na 27 februari ube vestig na abo na Johannes Mungra straat atreta bena no be de passi dus te ook kom manting dat we haar af den bigi brocolanti besko tapa passi dat de momenten dat den puren mo tandoro nya de ju go da pe pa dan shimang ya bo hal ko be ka hofweis anga ba yo wini dia itaki de darum asade me yen sd masa o ka taken mi aksi mi se side me keda me ke mo su porto de so pisi bors bel di ba yo wini aso como to nape kern kampwek linksaf kwatawek rechtsaf rechtdoor te judo Klepsteenstraat Tapuku newan inspecteur waro alleen in futu uno boko noti uno du noti to waka afraid sam to judorop sarap ba de sutui de sutu fan acteur di de sutu te dia staki de man du noti de ko teke karabain bala ba isa na foste a ho do mofu ano psana mi ami baka psami ama obe potonga opdracht taki uno dai baka de sa so sabi o ten adai como tawini papada sama mi hofweek wallo ma obede bede na foto den suba ba galo se fine futango anta bala de kai ba sakia aso tu konsutu abala dai wa sabi o de kisuwa ma fu ya dai fu go ye pien ma da faudi anya spada wa stake bala dai ba ka tu be tabi apdrak be mo tak le ko godoro atlet na be opbow Anome ana en na ben opbouw dape ubego en dape asam sa letfes ako mino south no more maar fos dat de beverf en wal le di verf ala yari de beverf da pe nga wale di verfi pe bala ba isa kai tamye taye ba gi na sandimi loko nga ifu ndimi ai semo de samye taye na samin sabi fu astake drain safe for tek day fosi astaka dati boko dati be de mi jad mi sia bala gide me begiden ayni selo taki mekede meko bor spade ya bala ba isabi ka we ase fia gadu pui asome bus ko de piki biyo de dia de ma dia bala teke fu dia de nya de ma asome bus ko de piki biyo de dia de ya men fu am di kisima keri dati be de me drache Garantangi vi bigima, meu tagi ela que vai takia ano pikin sani e pasa ini misking omdat den oké, abonneer leg niet. Den toliaso altijd ai doei wansan te ye a tolisofu
onder andere ooggetuigen, dan hij meke emotioneel ja, de man beotaki. Zie? En voor me moet doen voor a waarderen. Look hoe je nog man man kwalibi mo. Sowieso niet, maar a waarderen ke van man. Hij niet een vakbond strijd, a man kolans libi. Dan veel meer waarde moet hecht als we aan mij. Veel meer waarde moet hecht als we aan buskonde pikjij. Je begrijpt? En soms nou zelf je moet doen deze niet. Oké, awansan ja, mi awan dat ik awansan voor vakbeweging, maar a vakbeweging bij mag grijpen dat hij goed aan ja. Ik ga voorstellen voor Abigima. Isabi? Maar ja, a day voor 27 februari. Nou, aan day die ook toe om met ik het aan asiking. Te weet ik aba ontwikkelen voor wie. Te weet ik aba affetti voor a lots verbetering voor wie ik buskonde. Dat ik even aan wan beja vesi die last den libi voor a ontwikkelen voor wede. Dat noti mo moet de voor tapui. En dus man nou doengi mozo tapu voor de betapui no de, maar toch usitaki ondanks de soort vernederingen ik kan bikavi. Wasama die no no wan kisan no de gewapen is zo toe. Dan ibe wan boko affetti die de man effetti gilots verbetering. Maar desondanks de mangodo en daarom ik met dat een ticket aan asking. Adesania zo voor tan feti godo givi gilots verbetering. Mege uluku de berichten. Sawabi 878847 natuurlijk. Je mag bel in. Even behoefte dit daartoe. 485871. Laten we even zien. Bagili no lolo amang amaude de geef dat nummer op amano tekstje wisi. Die man is Bobo, hoe dan? Nee, me vind dat mi bem doe dat jij een programma ja. Daarom ik me gaan nummer doen. Bagli mine desko maar mi vind dat noang juka nenge nom taki over verdeelheid voor Samakadaka. Ja man, begrijp waarover hij go bedoel. President-leider voor Akone Musabitaki Astafusang Fubauta ja dem solgutaki span edenom kongi apoti volk. Want mino denk taki if bauta musoto awogo makkelijk. No. Ja. Ik weet niet wat ik bedoel van taki. If one man do crime. Nee, de veroordeel taki im soto. Me vind taki enigszins ana vayo taki ana sama muko bana ik bubu vo mensa nim pasa fosi de man kisi yang atanga gwadungoso. Imales peke arek staat bikate wata man do ansani. Aso ama igwa kutu koti. Ama igwa stafu dus. Even de man vind je schuld. Dan igwa stafu rustig als aan de inderdaad. Dan de jugu gevolg maar. Anata leider zo doen. Wansan die doen in botu vinden in botu. En dan in respect dat die ook toe. Plus mi anabouta man, maar if you look fini grootste deel voeding gaan we kosan poti anya konde ja abouta ding maar ala politieke ramsan degi ala ta partij na bouta.
Ik weet niet of dat zo klopt hoor. Dan hoe ben maar aan schik. Deze aanpotie 1, 2. En ook toe a faremau kaeng. A momentum zei jij niet. Allee, je van dat je no vaardigheden ja kom. Monya de. Dan kan dit de maar offene monya sanyo stabiel. Dat zitten we in 2023, 2024. Dan natuurlijk. Zij verwacht. Hij verwacht dat je de maar doet. Gambi gisanto. En dat even volk kiezen bakakote in 20 chawagi bouta. Daar maar zitten op roze de maar biota. Natuurlijk. Daar maar doen aan toe guau zani. Maar la yu chama komoto. Dan de sani die ataka gebruiken monigi. De ke pai maite. Dus dat soms je acties heeft dat je oké, maar ja, sama doe deze aan. Dus beoordelen sampo. Goedemiddag Bagli, ontenden sama fu abob oluku Sonny Point bika unabi passi fu waka aini sama jali we bolo, yurbe bolo fu taki abio se kato ma den de libiu in de steek. Ja, Sonny Point kwestie na ja, je kan een ingewikkeld kwestie. Tuurlijk hoe sabi taki ik heb van die aan pokie, omdat het belangrijk is voor Sonny Point. Omdat je ook tegen Sonny Point, denk je hier aan voor Sonny Point, hoe bijna ime kayen boen, ime duid boen aan pe voor Sonny Point je taki. De principe los op kapasi de faya de verdelen de, mooi. Maar tapisi de ke van de taki aba weiland Sonny Point. Efu asani va doti no regel. Al moeilijk nog steeds voor sekatasan. Dus dat is een belangrijk piece aan die muzika. En misabi taki minister Diana Poki de zwaar bezig aan azande. En ja, ik had een politieke partij abob toe. Dus het eerste en allerbelangrijkste aan die muzika na azan vadoti. Ik begrijp. Ja, azan vadoti zeker. Ik ga je pedesa maar bij titel lanti. Eva bailanti baya pesi. Da lanti seka pasi seka faya watako. Dus denk je, piki soete eteke aini desan. Bika ko teka sama jabe a pesi. Ja, voor compensering of lantja bi voor paying. Alvorens eigenlijk lanti mango duzan tapa pesi. Dus dingen zullen wel tijd nemen. Maar voor woko tapeng voor zoeken oplossing. Even na pe jo seka. Even na de sama pe di jaini de situatie de jo gi zo snel als mogelijk pesi voor. Deka abiwan egi pesi. Dus dat is de oplossingsmodellen. Goedemiddag meneer Gilly. Je hebt me echt laten lachen. Is waar hoor, over die liefde Tori. Maar ik moest even lachen. Oké. Maar ja, de Tori na serieus. De Tori mi. Mi betaki. Oké, ik kies een bericht voor de man, de squad binnenland. Ik denk dat hij me beluistert privé even. Dus dat zal ik even doen. Oké, want allemaal bij tijd, want iemand had melding van gemaakt dat als ik was Stoelmans eiland, ja, bij Koti, hij niet boesie de BD, maar begrijp intussen de coaching. Dat is goed. Dan denk ik, ik is melding voor een squad voor Sukuru ja, maar die zullen we later beluisteren, want ik heb een aantal voiceberichten daarover. Zo, roepen dat hij dadelijk. Ook door mijn voiceberichten, maar ik zie ja, man, aliki ding, no, je. Kunnen dadelijk.
Okay. Middag bagri, a minister a teke a spoiti a kolya kolyu sosofu ka teken. E non bali o kabamba kanga a spoiti zan yae. A spoiti zan no, zandu a spoiti. Sandu a spoiti. Aqui já corona e kisa magbullo ya ne vai vele a corona. Bikawe gogo e gwa fesato. Ne na spoitu e vele taki na spoitu kyu. Na mo betere dus me ai begreep. A corona. Ne taki a corona te kishen fi i immune system no bau kiyo. Ne de ma wani taki a sama mudede so dana de si jo gosuku extra fu konfuko kiyo. Me vene taki ume denki bikiso. De ma veo taki ume denki bikizo logis. Mine latino de na ataki de me au call you. Bika faz him de advice de do a leeftijd voor me. Mi no ouro man. Dus de man o do amiete. Isabi de mataki de ouro man nga de so van frontline. Mine o kwa data me no broeder. Dus de man o kwa mete. Ma efu mi groep do. Me go teke mi spoiti. Wan di mi teke rode hand agade sande, mino dede, mino sabi, mi kare mi aksi mi ma, even be abi bijwerking en wat die bijwerkingen eventueel waren. Maar zo toe, taki di wecha mi a taki spoiti sani, spoitjo doe. A corona ne, kiubulu ya, ome sama de jasana. 170 sama de jasana fa corona. Da ifuna wani de be wani kiu, so da mo bete de mano be go suku desi fu konfu taki de koye piuto. Dus mi tenminste nee begrijpbaar logica. Aba zo toesan die we wani make me wijs de kind nga bagiri. Hallo jij niet. Ai bagiri anga keni baka. Ai man. Ta ka permis e fa corona PF na no de ma beka gidi bala na zuo. Bueno. Iya ma onda side nke kimi fu de sama. Bi an kola nga we teke vaccin nya konde ya so des. Ta sama I go begi folks e fi fu supe wan kolu supin. No, the summer I come first and go for Eva. Look, the sun for social media, the summer I can get for it, I can get a spoil it up. Me about those fun that the summer I go stuff for the Kitaki Sama, who are film the fushi don't look at Sama, the Takite, Yabi Kitaki Waratal. Precies. I go stuff the Kida Sanya Pema. For somehow the Takite, that be Kitaki Waratal. Samana sama di shido eluku jai de sama fe taki meke de teka paxe te nya bi kitaki warata. Se sama se fina ide ki bala social media to on bagili from there to tengwa Facebook to. Law samya iluku. Ya ma wasani di meshi taka san ya so mi go denke. Me I go focus up the sun the safe. What is taka account of? There's some di we shi de mai belanga a diki masakra fe beli man internet asani wera nyusen beeldanga de wate me bado fa lu come sama. Oké, jammer Kenny. Nee maar Kenny, me geen standpunt en hoe je dat en na pe mi servi tampo. Me bedoel, o mensen kulolo tagie. Awang bete episode mai suku en de makwanga vaccinatie voor solo taki. Tenminste aka weer a corona. Isabi, voor versterking ook toe, voor mekiasani. Bika aladen in luku te igos kaya pikin figos dupi. Ana so mari e taki te igos kaya pikin go teke pi apike siki. Na fu apike siki ni gwenche des da wisi a virus de kisha pike ke fawe taki rodo honsande. Da in siki sabien kaba en siki se even walk en se kan puto we. Om het zo te zeggen. I begrijp. Dus de man potje om dat corona de man om te penta fasi en tja agwaini siking de man potje stof agwaini siking di ka bo kweng de man itaki. Dan ano man du furang ay mo ke fa ta ma isikite da swaki choko tja dede. Mi take fu na kire be wan kiuso. Afu de be fika o corona de fu de be gosuku de da we de burru. Ya to. Bika wes au save ya wakai pachen to kyo bolo gwa de piki party fu ana party we go pachen no. Au save ya pachen da abede fu de go suku vaccinasi fu extra fu ko kyu bika da tu ele ka ito. Da vaccinasi fu ko kyu extra. Not to garai club. Arai club
Bika di jo do mi leeftijd. Mi no sabi fu directeur wanko film mi live. Dan lo directeur beka ki opdracht dat de film mi live gewoon. Dan me go teka mi pin. Dat dadelijk hoe verder taki na lei mi go lei de maar spoiti wat agua in muziki. Wat voor grap is dat? Ja, mi restaurant gos dan voor hala grap de uit. Ik denk het niet, man. Bika me yete we kutu mi me yete toli de do ami baka. Bika wa man fu mi na agenda. Mi yete taki ano lobby afasi fami taki bika mi koli de sama taki mi oteke api. Nee, bine koli de sama. A biggest man fu mi di taki mi koli de sama. Biggest man o koli mi koli de sama. Bika taka de teleurgesteld aan niet mee. Me yede toli. Taki mi no teke api. Fami no teke api. Temi koya na kin taki me ko taki. Kin taka nga bagili. Hallo. Jullie nga ba Bert baka. Ai Bert. Ten aanzien voor a vaccinatie. Van mij karen a vaccin. Logo. Den virus ik kon in het natuur voor. Natuurlijk de kon voor in het natuur. Maar iskin gwent nga den virus in de natuurlijke vorm. Misschien, misschien sap den virus in natuurlijke vorm. Maar a gevaar van a vaccin etjari dat de man go vernietig a virus, dat de man puur want to delen bestanddelen van virus dat de man poten in een vaccin. Maar de man sabi van dat reageert naar alibis masking, toch? Want dat die kan kenki a chemische samenstelling voor een organisme. Luko fosi yaba carrot to. A carrot dat in a carrot as a soort van salem bakrenya. Fale mai karasan. Ya yaba oranje. Yaba oranje wan fen nang awit wan fen. Ma a oranje wan fen a ready wan salem mai potina do perde to. A ready. Dat die a kleur dat in het natuur en ne comfort na break de man go break de bestanddelen voor a carrot voor kameki a oranje wan. Toch? De mij karen sanino na cloning. Ja, toch? Maar misschien gwent a virus in zijn natuurlijke vorm. Misschien nog gwent in het gebroken staat pego purwan to bestanddelen van virus komt spoitinas maar in de asane reageer. Dat na gevaar toch. Misschien sabi a virus in zijn natuurlijke staat. Tego splitting, i pur chromosomen, i pur chemische samenstelling van dat je kon poten na libis masking, maar dan in ons afvouwen ko tap den bakatching in die later leven, in ons afvouwen ko in werking van. Dat nagevaar toch, zou je nou sabi, want het is een korte tijd voor de zijn met elkaar vaccin. Abu Margili. Ai goed. Yes. Oké, hoe jij ba Bert ja zei. Mino man je ongelijk, maar goed. Kinta kan bagili. Hallo. Ai bagili, du wet baka. Mi e ta kwan van fast point ito. Enkele to bagili. Ai ni gonta puini. De mameke sama fu no ye. Want het 74 verschillende poiti de mameke. Maar de we a keer kut na keer 16 na kut. Dat want aki, want het 64 de man ook keer den kut. Dit paye de sama itaki ato. Dat is maar tak bro ya wanja ini tu. Mi bok rijp den sama. Ishi, maar is dat na van die bagiri. De maike mi eke pa eke fakeni taki de maike moe taki. Anda de maike wa pikimang. Maar te wan gaman taki to. Dat de man e bigi lu kun taki ayo ma na ile. Maar abiso ya gaman je taki apese. Ai le ureit. Loko. E fi fala ka sani fu stif me Ama yama me ka video anga minister kwa ni wa piki jugu. Maar si me de sansa ataki. Dan ome sama ko biye ta kia yo fugo te kia po kia wo bro ya. Ta mi se beta ko per po ta mi au go te ke. Ma de ma po 60 aini u changa no. De tek vas po ti dea. Den kier ki po kwa do ta ki e pon mai ta go te ke spoiti. Ita go te ke kia ta pui. Ta ma chota ki u jenya bebe to brada. Unon ko lu feti. De fan di stit mere ta kia pe bala. Mi au ko ri mere insanga fa maera. Ama itaki wan samba kataki ya juno stem gi bas ne ngado sta fwa corona. Anato yara. Ada jata. Idavita. Wana taki diwa stem gi NDP, diwa stem gi bauta ne ngado sta fwa nga corona fani.
Echt dat je taki. Nee, meer tegen. Alleen van mijn volk. Alleen van mijn volk. En de taki zijn met dingen taki boy dat de fout bij effect. Dus tel mij taki na man gado ana loko ya ben ota ambassadeur na Israël. Asam fi agodo ta. Ana tadere de kai taki taki go port go ni so marno. So no de ga so to no. Koye. So de ga so to no. Abu Magili. Take what you say. Abu, this weekend. Do it. Do it, boys. One day, do it. In beter you fight met jouw man, oh yeah. Ik ben wel geïnteresseerd daarin. Ik ben nu aan het die denk ik me toe lieden. Ik ken de woord toen die gebruikt. Hai, maar hoe komt terug? Zeker dat wat olie voel, babe. Kijk nou. Inderdaad, de onderzoekers, die mau make een vaccin, die mau gebruik van virus. Maar ook toe, die mau mengen aan die moet ook afbrekend naar een kracht voor een virus. Isabi omdat ook toe ulibis masking als die man zit aki een natuurlijke dieet aki na pisi de mino kaba de insanga babet. En die usiking beman werken heel goed uit. Toch? Usiking omdat o mesania we zijn bijvoorbeeld kotaki bepaalde virus die griep. Je ziet aki usiking de goed bestand tegen. Dat ik kan de immissen want today of isiki de verkouden en zo. Maar isiki en CV herstelling kan de door water zuivering aan komen toe in isiki. Ik zeg maar wat. Ik begrijp, maar ja, die tanga die veroorzaakt nou hita problemen bij. Bijvoorbeeld kan de maiki bepaalde cellen einisking en zo tas bepaalde delen van je lichaam die belangrijk. En dan de onderzoekers is ook aan voel, voorzien dat zo'n virus kie bepaalde cellen van dat de maipoti bepaalde stoffen einisking die moet bokken. Zie, daarom de man maken een vaccin, want is abika natuurlijk gevaar, maar dat is abi sani die ook toe in je antistoffen om het zo te zeggen. San je konfufali aan om het zo te zeggen. Ik begrijp. Is abi, maar ik kan taki a virus tanga moden ekide, dus dan de man die voor maken een vaccinatie, die moet versterkt ding voor de man kiezen een virus. De mijn onderzoek sang kan verzwak a virus de. En dat hij mij probeert voor poti middels zo'n vaccin. Maar als je gewoon is gide, inderdaad, akabi bijwerking giu. Ik kan taki skinotanga, of teken of kan de teken, one day je leggen plat, maar baka dat ik kies even. Het kan verschillend zijn. Je begrijpt? Dat je kan wisten naar kalpolia. Zo lees je zo dama ya je tere begin yamien. Bijna wa afu kalpola ma abi van hodo. Bam, amabum. Matama na bijna hipakya mai dingi. Nafa, hij reageert op Juskin. Dus dat is een vaccinatie, sorry. Bala kono discussiëren abazan de mooie. Natuurlijk, je vrij, je go teke. Maar de sotu lolo taki ekena wani de wani kiwanga vaccinatie ukabami baka. Bagri goedemiddag, minoman fus talibi sama. Bautas don 10 jaar langa. Ano do next giding. Aregere ya don do wa yariete. Den abiomeng sani de ete da omen sani de omang dubala. Ala pikin sani na abob libiden in de steek. Meke den tang in de steek en da ana isi be jabu ya be dede. Ja oké, maar hij reageert niet vast. Nee, luku me vene kijk te no to de va abob go amaktina voor los problemen op. Natuurlijk hoe sabitaki ala sa normaal los op one ton. Begrijp je? Maar aso wie ke libisa ma de kaba yesi ko taki de keti poti awan pezi ina isi sama ina isi ye pe kon asido yo si don wolo da ija iketi
Matei wansa mai kon di sakopu ye da yo lige kan de fingi se via dotik be vaye de na yepi wani. Omdat je sitaki sama sa yepi dus we begrijp de sande. Ja, so libi sama de kaba. Dus inderdaad naar de mogelijkheden moluku fa fu yepi de sama en fa fu ondersteun de sama dat de sama komoto ai ni ding fuka die dende. Dus wat dat betreft, wij taki make de sama tiny of make de na idee of sang nee de smai via doengi en a politieke partij na dat jij gogi, maar natuurlijk usap taki omstandigheden de die make taki anala sani mandu wantong anala sani mandu gelijk. Yes, goed. Dat beding aki taki futile, me sluit af. Me gigantang inala sama di ticketing aliki, a hi wiki. Natuurlijk wabi tourist day, anya weekend. Monde udea so baka. Wanyu baka dina, anga wan new aflevering fu Kintaki. A herhaling van programma ya so na tama manting. Ja, tama manting. Dan je vind je a programma ya so TV, kanaal 8.5. Dat is Lukwing. Ja, en Monde Daude, a radio baka. Ja, atasa nina tide neti 8:30, ja, 8:30. Dat wabi, hoe heet het? Dat wabi Gongo Saboto. Ape, dat we wat bijdragen voor verrekking per de maitakan to kapitein Fusa Maka. Ja. En natuurlijk commentaar aan je. Hij die na Gongosa Botofti de neti. 8:30, 8.5. Ja. Hebben we een mooie sweetie weekend. En natuurlijk, aan op de weekend, even uno sluit af aan een mooie one. Desa ma je vele ping, dai no mango suku, so stumu ye. Naim debi. From the top. No, wapu bija di zibaka. Precies. Teke pin. Atasi poiti mi atual fuyunde tio. Demi tem so no de opalanta o si Jacob kemi no mi ogwa baka kondeu. Tem kono mi obai fela no. Meti de ti no mi ode tangino. Mi tata pembe kobo mi tata to ezala. Toto. Sama toto mi suti ami baka deba. Toto. Sama toto mi gadu. Toto. Sama toto mi suti ami baka de ezala. Toto. Itabia talukum toko ita toto ezala. Toto awoka muye banamba. Ewe atakoti dai. Ululu kili. Ululu. Ba. Ululu. Ba. Ululu. Ba. Ululu. Ba. Ululu. Amen. Itata pembe kobo mi ode tangyo. Toto. Samai toto mi suti ami baka seba. Toto. Samai toto mi sweetie ami baka de zala. Toto. Samai toto mi ami weche. Toto. Demi un toto go. Toto. Ekuya ba mu ye un toto. Toto. Samai toto mi suti ami baka de ba. Toto. Samai toto mi suti ami baka de ba. Toto. Ataki sitaki abeta toto ezala. John sasutu mu ye banamba. Ewe atakoti dai. Ululu ki ululu ki ululu ki ululu ki ululu ki ululu ki ululu. Mi tata pembe kobo mi ode tangyo. Toto mi tapiki me tok mi tata to ezala. Toto
Up the même pas ça. Dimi de coulé, womi wo papa yuba. Dimi de coulé, womi wo papa. Dimi de menise, yabe kunu. Dimi de coulé, meni baka. Dimi de pusa, coulé, womi wo papa. Dimi de coulé, Dimi de coulé, womi wo papa. Imi de coulé, womi o pama womi soso tomo yeba namba ewe atakoti dai ululu kili ululu kiki pa ululu kiki pa ululu kiki pa ululu kiki pa ululu imi de menise yabe kunu asale fesa sala imi de menise yata kunu asale fesa sala imi de coulé, womi o pama imi de coulé, asale fesa sala imi de coulé, womi o pama imi de menise ai jai tendu asale fesa sala imi de menise yabe kunu asale fesa sala imi de menise yata kunu asale fesa sala utigadu coulé, womi o puka asale fesa sala imi de coulé, womi o pusa asale fesa sala imi de coulé, tikise la asale fesa sala. Ya sabi pede lutude, ya sabi pede makade. Quinta aqui angabagi. No. Pede lutude, pede makade. A quinta aqui dei cataki direct era. Pede lutude, pede makade. Dat water is toch essentieel. Pede makade. Pede lutude, pede makade. Bagi di dea so baka anga quinta aqui. Kolio baka. Economo pouco. Baka mane